Kipa ume. Tunia guest ho chunga ilunglhai nauvam? Kipa ume, tun enjoy. Ina phone bang chun na. Special appearance, eiho VV, Best Entertainer, Allu Arjun Lupheng le amaho a party ho chu lungset tah in, amahon eiho entertain hung bol diuvin tuhin ikouvin. Amaho phat hung kichai teng ahile, artist ho koi nakou diu ham? Koi kou diu ham? Okay. Athah lele na. Gollhang Ngamkhanthang, Saikul Idol 2026. Aman la khat eina kiginpi diuvin ihesah uve. Tun VV chankhompiu, eiho lah dinga, Sadar Hills sunga dinga VV ho lah best entertainer, Allu Arjun le aloi ho phat ipe tauve o. Hello? Hello? Hon na beng u te? Nasa mama, nasa mama. Okay. Hey! Hey! Agi, agi, ni to. Mi len hi la jo ko. Sangho hi, anu mena. Ahung vangin, lungset a kipasah hi. Hey, ibola kakichai kati le, kahin sole nati a. Sangho hi, anu mena. Ahung vangin. Sangho hi, anu mena. Ahin sik jing e. Ahung vangin. Lungset a kipasah hi. Na. Hey, ibola kakichai kati le, kahin sole nati a. Koi chu ong ning jo. Oi, kahin sole nakoma. No. Kahin sole. Maboi len. Kahin sole. Hello. Buffer zone ikhel tauve, buffer zone maintain ute. Oi. Chulti ni, um ponte. Nang kangaina le kalungset nahi. Hello. Lungset tah in. Lungset tah in. Ga ding den un. Na enjoy na uvam? Ahivanga chu nahet. Ina sumil tau chu la buffer zone na ni khel uva. I thi gam diu tau chu la. Okay. Lungset tah in kinung khin kit taute o. Tuin, eiho VV sunga dinga best entertainer a inei u. Allu Arjun Lupheng na. Ama le Bahubali na. Amani jong gimtah a dap sapum puma, hiche lai a perform hin bolpeh uva. Eiho jouse, ihung thanopsah jal uvin, committee in kipa thilpeh kipeh nom in na. Hiche phat chu ga mang u hite o. Kipa umin, Allu ahin, Bahubali ahin, nangni jal a naloi nagol ho, kanu uvin, kakipa uvin, kakipa nau vetsahna in, thilpeh neo khat kapeh nom uvin, Pu Minthang, convener, CDC in pehdoh peh lou, kipa uvin te. I kipa nau uvam? I kipa nau uvam? Injo teng le lam asa cha jong lai machine kikoi la panga ho. Allu in jong anop jong hoi diu diu in kisem kit in tin. Gogo hi in, Allu hi in. Natoh khompi, naloi nagol hon jong kipapi uvin. Nei suhal jing uvin ang. Hiche achaina hilouvin, apatna hi ding ahi, ti kahin sei nom in e. Hello, check. I kipa nau vetsahna in khut ga beng soh kei ute.